Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 4, chang 1na pat chang 18 chan. Athupi: Leibela gou kikhol. Chang 1. Hiche jeh a chu keihon lungsetna kachan uva, hiche lhacha a panna kanei u hi, keiho kalhadah hih hel ui. Chang 2. Ahin jachatna thil kisei chengse kapailhauvin, duha lungthimin kachon pouve. Chule Pathen thu chu mi lheplhahnan kamang pouve. Ahin thutah chu kaphong jal un, Pathen mitmu a ami takip se le pha hetna henga kaumchan u photchenna musah kahiuve. Chang 3. Chule kakipana thupha jong hi maikhu akikhu a ahile, amangthah ho dinga maikhu kikhu a ahi. Chang 4. Hiche ho sunga chu hiche vannoi Pathen in atahsan lou ho lungmit asuhchot ahi. Hiche Pathen lima um Christa loupina kipana thupha chun amaho chu asalvah louna dinga ahi. Chang 5. Ajeh chu keihon, keimaho hilouva, Christa Jesu chu Pakai ahi, tia, chule keiho Jesu jala nangho soh kahiu chu kalhangsap leu ahibouve. Chang 6. Ijeh inem itile, muthim lah a kona vah hung vahdoh ding ahi, tia Pathen in asei ahin, Jesu Christa maiya Pathen loupi hetna chu avahdohna dinga, ama chun kalung u asalvah ahi. Chang 7. Ahivangin keihon leibela hiche gou kachin u hi, thilbol theina chungnung tah chu keiho a kon hilouva, Pathen a kon joh ahina dinga ahi. Chang 8. Hoima lam jousea nehchin ton kaumun, ahinla kisudongin kaumpouve. Lungdongin kaumun, ahinla kalunglha pouve. Chang 9. Delmangin kaumun, ahivangin dalhan kaumpouve. Eikivolhuvin, ahivangin suhset helin kaumpouve. Chang 10. Kavalena chan uva katiuva Jesu hinna chu akiphon theinan, katiuva Jesu thina chu kapole jing ui. Chang 11. Ijeh inem itile keiho ahing cheng hi, katahsau thithei ja hi Jesu hinna akiphondoh theina dinga, Jesu jala athi dinga pehdoh jinga um kahiuve. Chang 12. Chutia chu keiho a thinan na atoh ahin, nangho a hinnan atoh ahi. Chang 13. Ahivangin katahsan jeh a thu kasei ahi, tia kisun banga chu tahsanna lhagao chu neija, keihon jong katahsan jeh uva thu kasei u ahi. Chang 14. Pakai Jesu kaithouva chun, keiho jong Jesu toh kigola eikaithou dingu, chule nangho toh a-anga eidinsah dingu ahi chu kaheuve. Chang 15. Lungsetna ahapuna Pathen choi-atna a mi tamtah thangvahna a aletsetna dinga, ima jouse nangho jala kibol ahi. Athupi: Tahsanna hinna. Chang 16. Hijeh chun kalhadah hih hel ui. Ahin kami ponung u akem jing jeng vangin, kami sungnung u aniseh in athah cheh, athah cheh jon ahi. Chang 17. Ijeh inem itile, chomcha khat jeng cha dinga kathoh jiu hesoh gentheina jangkhai hin, tonsot kemlou loupina chu hasema eisempeh be jing jeng u ahi. Chang 18. Muthei thil kat louvin, mulou thil chu kakat jouve. Muthei thil chu chomcha khat dinga ahin, mulou thil vang chu tonsotna dinga ahi. Corinth mite henga Paul lekhathot nina, Bung 4, chang 1 na pat chang 18 chan.